he Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai pea mo e koloa ʻo ʻitāniti, fakamuʻomuʻa kimautolu, ke mau ʻilo ai homau fatongia, hotau tamaioʻeiki, tauhi koloa pē ʻa e ʻAfio. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi ke kamata ʻaki. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ni ko hono 494, himi 474. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻoiauē he ʻofa. ʻE ʻikai te u toe noa, ʻoiauē he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē he ʻofa. Sipi au ʻaʻana, ʻoiauē he ʻofa. Makuake mei he hala, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vā. Kumi pō, kumi ʻaho, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne kīkītaki atu, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne tui pē ke maʻu, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua. Filifatonua. Fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiauē he ʻofa. Fakaʻosi, ʻoiauē ʻete tau ki monū ni, ʻoiauē he ʻofa. Moʻui lau muimui, ʻoiauē he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā ki hono fofonga, ʻoiauē he ʻofa. ʻOtua Māfimafi, homau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona, ko e ʻOtua talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku kei ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku teʻeki liliu ia. Talanoa ʻa e pēteliake ki hoʻo ʻAfio, teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ʻe fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua, kuo ʻi ai ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ia naʻe ʻikai ngaohi. Ko e ʻOtua naʻe ʻikai fakatupu mai. Ka ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona ia naʻe kei ʻi ai talu ka mei tuai. ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua lauʻitāniti. Ka ko e fakamatala e lauʻitāniti ʻo e ʻAfiona, ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui. ʻI he funga ʻo e moʻui ko ia, naʻa ke finangalo ke ʻamautolu, ka ko e meʻa fakatupu ʻa e ʻAfiona, ke ʻinasi he moʻui ko ia. Mau aʻusia e houa ngāue ko eni. Ka mau fakamoʻoni taʻetoeveiveiua. ʻOtua ʻoku fai ki ai ʻemau punou mo ʻemau pū. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne aoniu ʻa e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Pea ko e fakamatala e aoniu ʻo e ʻAfiona, ʻoku ke ʻafio ʻi ho ʻafioʻanga. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe ʻufutaua ʻi ho fofonga. Mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e tāpuaki pea mo e koloa ʻo e moʻui kuo mau ʻinasi ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko ʻemau hao mai, ʻo mau kau fakataha pea mo e tangata faʻu Saame. Pea naʻe taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻEiki, teʻeki ai ʻamautolu ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho. Ka ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa kiate kimautolu, koeʻuhi ko ʻemau lave, ka mau toloto monūʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mahino pehē kiate kimautolu ʻa e ʻAfiona, ka mau holo ki lalo ʻi ho ʻao, ke mau fakamoʻoni ko e meʻa efu pē kimautolu ʻi ho fofonga. Ko e kau angahala pē kimautolu. Kae fakafetaʻi homau laumālie, ka ko e faingamālie ʻoku ke tuku ke mau ʻinasi ai. Mau fakahemata atu ki hoʻo ʻAfio, pea mo mau vete atu ki he ʻAfiona. Ko e kau angahala, fulikivanu kimautolu ʻi ho ʻao. Neongo ʻoku ke ʻafio ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ʻemau tuʻu hake pea mo ʻemau tangutu, ka ko homau fatongia ke mau fakahā atu ʻe homau ngutu ki hoʻo ʻAfio, ko e kau angahala kimautolu. Ka mau taʻimālie ʻi he ʻofa ko ia ʻa e ʻAfiona. He ʻoku ʻikai ke ke ʻomi ʻa homau tuha, ka ʻoku ke ʻomi pē homau faingamālie. Ke ke tāpuaki ia pea mo e koloa ʻo e houa ngāue ko eni. Laumālie pē ʻa e fānau pea mo e fanga makapuna ʻa houʻeiki. Fale ʻa matāpule, ʻa e ongo faʻahi fale. ʻOku tokamālie ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ngaahi loto fale ʻo e siasi. ʻOtua Māfimafi, laumālie pē tangataʻeiki faifekau, ka ko e tauhi ia ʻa e potungāue. Pehē ki he faifekau ako, ka mo e ongo fāmili. Ka ko e tumutumu e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, ʻoku kei ongona hoʻo folofola ʻi heʻene fai ʻa hono tākiekina, pea mo fakahinohino kimautolu ʻi he fononga ʻoku mau fai ʻi taimi. ʻOtua Māfimafi, mau fakamoʻoni atu ʻi he tāpuaki pea mo e koloa ko ia ʻoku ne ʻā ki loto kimautolu pea mo homau ngaahi fāmili. ʻI he taimi tatau pē ʻoku mau fanongo ki hoʻo folofola, pea mo ho finangalo, ka ʻoku mau fai tuai ke fai ki ai. ʻIkai ko ia pē ka ke foaki mai e tāpuaki mo e koloa ke mau ʻinasi ai. Ka ʻoku ʻikai ke fai homau fatongia ke mau hoko ko e kau tauhi koloa, ko e kau sētuata tauhi koloa ʻa e ʻAfiona. ʻI he tāpuaki pea mo e koloa ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. ʻOtua Māfimafi, mau hūfia atu ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e faiʻanga lotu ni. ʻApi ko Moʻunga Heamoni, ʻetau toka vaivai pea mei ʻapi, setuata mālōlō mo kinautolu. ʻA e kau faingataʻaʻia fakasino ʻoku nau toka pea mei ʻapi. Mau lotu pē ʻo hūfia atu ki hoʻo ʻAfio, ke tāpuekina, ke fakamonūʻia kinautolu. ʻOku mau lotu atu koeʻuhi ko e tangataʻeiki faifekau pea mo e fatongia ʻoku fuesia ʻi he faiʻanga lotu ni. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio ke fakaivia ia ʻi he kelesi pea mo e ivi fakaʻitāniti. Koeʻuhi ko e fatongia mamafa mo falala ki ai ʻa e siasi, mo e pole kuo ne fai pea mo hono fāmili. ʻA e faifekau ako pea mo e hala fononga ʻoku ne fou ai. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio ke tāpuekina mai ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Tuku ke kei tuʻu maʻu ʻi he pole pea mo e tui atu ʻoku ne fai koeʻuhi ko hoʻo ngāue. Setuata, ʻumaʻā ʻa e kau ngāue ʻo e siasi. Mau hūfia atu ki hoʻo ʻAfio ʻa e fatongia fakalavalava ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e māhina hono 11. Mau lotu pē ki he ʻAfiona, ʻatā mai ʻa e ngaahi faingamālie ʻi he ivi pea mo e kelesi, ke fakakakato ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ko ē. Fou ʻa e fononga ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu ko eni. Mau hūfia pē ki hoʻo ʻAfio, fakamolemole ʻa e ʻAfio. Sihova, hoko atu hono tauhi pea mo hono tākiekina kimautolu. Tuku ke mau sio mata ʻi he tāpuaki pea mo e koloa ʻo e fakaʻosi ʻo e taʻu. Ka mau ʻilo ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku lave monū ai homau ngaahi fāmili. ʻOtua Māfimafi, ngaahi meʻa kotoa ʻoku ʻikai ke aʻusia ʻe he lotu vaivai ʻo e houa ngāue ko ē, fakakakato lotu pea mei langi ni. ʻO fai ʻa e lotu ni ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni, hono 123 ʻo e Saame, ʻa Ka ʻoku ou kole atu fakamolemole ka tau ngāueʻaki pē ʻa e lēsoni ʻe tolu ʻi he malanga ʻo e ʻaho ni, Saame pea mo e ʻIpiseli pea mo e Kosipeli. 123 ʻo e Saame, tau fai pē ia ʻi he founga angamaheni. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻOku ou tangaki hoku mata ki he ʻAfiona, ʻa koe ʻoku ʻafio ʻi langi na. ʻOfa mai, ʻEiki, ʻofa mai, he kuo mau mākona fau ʻi he manuki. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki ʻo e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika. Tesalonaika, vahe 5, ke kamata lau mei he ʻuluaki ki he 11. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Pea ko e meʻa ki he ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga, kāinga, ko e ʻumaʻā haʻamau tohi atu. He ʻoku mou ʻilo kanokano, ko e hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻoku hangē ko e haʻu ʻa e kaihaʻa ʻi he pō. Tokanga ha taimi ʻoku nau pehē, ʻoku tau lelei mo tuʻumālie. Fakafokifā ʻoku tuʻu mai ʻa mala, ʻo hangē ko e langā ki he fefine feitama. Pea ʻe ʻikai ʻaupito te nau hao. Ka talaʻehai ʻoku mou ʻi he poʻuli, kāinga, ke mou tāmateʻi kimoutolu ʻe he ʻaho ko ia, ʻo hangē ha kaihaʻa. He ko e fānau kimoutolu kotoa pē ʻa e maama, mo e fānau ʻa e ʻaho. ʻOku ʻikai ʻa e pō kitaua, ʻumaʻā ʻa e poʻuli. ʻAua, pea ke ʻoua te ta mohe ʻo hangē ko e kakai kehe, ka ta ʻā ʻo fakaʻehiʻehi mei he konā. He ko kinautolu ʻoku mohe, ʻoku mohe ʻi he pō. Pea ko kinautolu ʻoku konā, ʻoku konā ʻi he pō. Ka ko kitaua ko e kakai ʻo e ʻaho. Ko ia, ta fakaʻehiʻehi muʻa mei he konā, kae ʻumaʻā kuo tō ʻa e kofutau ko e tui mo e ʻofa, pea mo e ʻamanaki moʻui moʻota tatau. He naʻe ʻikai ke tuʻutuʻuni kitaua ʻe he ʻOtua ke houhauʻia, ka ke lavaʻi mai ʻa e fakamoʻui ʻi hota ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne pekia koeʻuhi ko kitaua. Koeʻuhi pē ʻoku ta ʻā pe ʻoku ta mohe, kehe ke ta fakataha ʻi he moʻui feangai mo ia. Ko ia, ke mou fetokoniʻaki kimoutolu, pea fefaiʻaki homou langa hake, hangē ā foki ʻoku mou fai. ʻĒmeni. Ko Patani, ʻoku fai ʻi he Kosipeli ʻi loto ʻia Mātiu, 15 ʻo e vahe, kamata lau mei he 14 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 30. Mātiu vahe 25, kamata lau mei he veesi 14 ʻo tuku ki he 30. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. He ko e puleʻanga ʻo hēvani, ʻoku hangē ko ha tangata, ʻa ia te u ʻalu ki muli. Pea ne ui ange ʻene kau tamaioʻeiki ʻaʻana, ʻo ne tuku kiate kinautolu ʻene koloa. Ko e tokotaha, naʻa ne ʻoange ki ai ʻa e talēniti ʻe nima. Ko e ua ki he tokotaha. Pea taha ki he tokotaha. ʻO fakatatau ki heʻenau mafai kakato. Pea ne ʻalu leva ki muli. Pea ʻalu ʻa ia naʻa ne maʻu ʻa e talēniti ʻe nima, ʻo ne ngāueʻaki ia, ʻo ne fakatupu ʻaki ha nima kehe. Pehē foki mo ia naʻe ʻaʻana ʻa e ua, naʻa ne maʻu ko ha ua kehe. Ka ko ia naʻa ne maʻu ʻa e taha, naʻa ne ʻalu leva ʻo keli ha luo, ʻo ne fufū ai ʻa e paʻanga ʻa ʻene ʻeiki. Pea fuoloa, pea haʻu ʻa e ʻeiki ʻa e kau tamaioʻeiki ko ia, ʻo ne sivi ʻenau tohi. Pea ʻunuʻunu mai ʻa ia naʻa ne maʻu ʻa e talēniti ʻe nima, ʻo ne haʻu mo ia mo ha talēniti kehe ʻe nima, ʻo ne pehē, ʻEiki, naʻa ke tuku mai ha talēniti ʻe nima, vakai, kuo u maʻu mai mo ha nima kehe. Pea meʻa mai ʻene ʻeiki, Mālō, siʻi tamaioʻeiki lelei mo loto tō. Kuo ke loto tō ʻi hoʻo pule ki ha ngaahi meʻa siʻi. Te u fakanofo koe ke pule ki ha ngaahi meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo ho ʻEiki. Pea ʻunuʻunu mai mo ia naʻe ʻaʻana ʻa e talēniti ʻe ua, ʻo ne pehē, ʻEiki, naʻa ke tuku mai ha talēniti ʻe ua, vakai, kuo u maʻu mai mo ha ua kehe. Pea meʻa mai ʻene ʻeiki, Mālō, siʻi tamaioʻeiki lelei mo loto tō. Kuo ke loto tō ʻi he pule ki ha ngaahi meʻa siʻi. Te u fakanofo koe ke pule ki ha ngaahi meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo ho ʻEiki. Pea ʻunuʻunu mai mo ia kuo ne maʻu ʻa e talēniti ʻe taha, ʻo ne pehē, ʻEiki, ne u ʻilo koe ko e tangata faingataʻa. Ko hoʻo anga ke utu ʻi ha potu naʻe ʻikai te ke tō taʻu ai, pea ke tānaki ʻi he potu naʻe ʻikai te ke ʻauʻau ai. Pea u manavahē, pea u ʻalu ʻo fufū ho talēniti ʻi he kelekele. ʻE, ko ena hoʻo meʻa. Ka ka tali ʻe heʻene ʻeiki, ʻo ne folofola mai, ʻA e tamaioʻeiki pauʻu mo fakapikopiko, naʻa ke ʻilo koā ʻoku ou utu ʻi he potu naʻe ʻikai te u tō taʻu ai, pea tānaki ʻi he potu naʻe ʻikai te u ʻauʻau ai? Pea naʻe meʻa totonu ai ke ke lī ʻa ʻeku paʻanga ki he kau tauhi pangikē, pehē kuo u maʻu mei ai ʻeku meʻa mo hono fua foki ʻi heʻeku haʻu ni. Ko ia, mou toʻo ʻa e talēniti meiate ia, pea tuku kiate ia ʻoku maʻu ʻa e 10. He ʻilonga ha taha ʻoku maʻu ha meʻa ʻe ʻange ki ai mo ha meʻa, pea te ne hulu atu. Ka ko ia ʻoku ʻikai ke maʻu, naʻa mo e meʻa ʻoku ne maʻu ʻe toʻo meiate ia. Ka mou lī ʻa e tamaioʻeiki taʻeʻaonga ki he potu ʻo tuʻa ʻā. Ko e potu ia ʻoku hoko ai ʻa e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. ʻĒmeni. Mālō. Teʻeki hoko ki heʻetau himi hono ua, ʻo puke faingamālie ko eni, ke u fai pē ha kiʻi vahe lau pē ko e talanoa maʻa ʻetau fānau. Koeʻuhi ko ʻene mahuʻinga ia mo e tuʻunga ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni. Ko hoku hingoa ko Lopisoni Pope. Mālō e lelei fānau. Mālō. Ko e kiʻi talanoa ko ē te u fai, ʻe fakatefito ia ʻi he lēsoni ko eni naʻe lau. Kiʻi meʻa nounou pē ʻoku ou loto ke fakaʻilonga ʻi heʻeku mahuʻingaʻia ʻi he talanoa ko eni naʻe fai ʻi he lēsoni ko eni naʻe toki lau ʻa e kosipeli. ʻI ai ha taha ʻetau kiʻi tamaiki ko eni lalahi, naʻe ʻuhinga ki he lēsoni naʻe lau, pe ko e talanoa folofola ko eni naʻe lau. ʻIkai, ko e te u lave nounou pē, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻetau taimi, ke ʻilo naʻa tokoni kiate kitautolu, tautautefito ki heʻetau kiʻi fānau lalahi, ʻa e fakakaukau ia mo e lēsoni ko eni naʻe lau, ko e tufa ʻo e talēniti. Ko e talēniti ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ko eni ia, ʻoku ou loto ke fakamamafa ai kiate kimoutolu, ko hono ʻoange ʻe he ʻEiki ʻa e talēniti ki heʻene kau tamaioʻeiki pea mo ʻene falala. ʻEne falala. Ko e kiʻi lea fakapālangi ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e fakakaukau ko eni ko ē, ʻo ne tuku kiate kinautolu, ngāueʻaki ko e kiʻi lea pē tonu ʻoku maʻu ko e entrusted. Ko e falala. Pe ko e ʻave ki ai ʻa e ʻamanaki. Pea mo e falala ʻa e ʻEiki ki heʻene tamaioʻeiki. Fānau, ko e mahuʻinga pē ke fakaʻilongaʻi, ʻoku ʻi ai e fānau heni ʻiate kitautolu, ʻoku ou tui ʻoku vave mai ha niʻihi heni ʻi ʻUngaiamoni, ko e folau mai mei Tonga ke haʻu ʻo feinga ako. Pe ko e haʻu mo ke university, pe ko e high school. Ka ko e haʻu ko ē ʻa e niʻihi ko ē mei Tonga, ʻi heni, pea ʻoku ʻomai ai e falala ʻa e mātuʻa kiate kinautolu ke haʻu ʻo fai ʻene ako. Haʻu e niʻihi ʻo ola lelei, haʻu e niʻihi ia ʻo ʻikai ola lelei, kae tōnoa mai e falala ʻa e mātuʻa. Talanoa tatau pē mo ia ʻoku hoko ʻi motu, ngaahi ʻotu motu ʻi Tonga, ko e ʻalu ko ē ʻa e fānau ki Tonga ʻo ako, ka ʻoku nau ʻalu pea mo e falala ʻenau mātuʻa, entrusted. Ke nau ō ʻo ako, ke ʻilo naʻa maʻu haʻanau moʻui. Ko hoʻomou nofo mai ko ena, ko hono ʻave kimoutolu ʻe hoʻomou fānau, hoʻomou mātuʻa ki he ako, ʻoku ʻoatu ko ʻenau falala, entrusted kiate kimoutolu ki he ako. ʻE ʻilo, ʻe maʻu ai haʻamou moʻui. Fakatauange ki he ʻOtua, ʻoku ʻaʻana e tāpuaki, ke ne fakamonūʻia kimoutolu ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e faʻahitaʻu ʻo e taʻu ko eni. Folofola himi hono ua, hono 584, ko e himi 544, fakamolemole pē ʻaki ʻo e taʻu ko eni. Naʻa ngāue atu, hanga ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai, hanga ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevāniti. Veesi fakaʻosi, naʻa ngāue atu kei tuʻu ʻa e laʻā, ko e ʻaho ʻoku ngata. ʻE, nimenima fai ke fai, toki mālōlō ki he langi. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Tapu kia Hakailangitau ʻi he Tuʻi mo e Fale ʻo Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue, pehē ki hono fāmili. Tapu ki he faifekau ako, pehē ki hono fāmili. Tapu ki he sētuata, sekelitali lahi ʻo e Siasi, pea mo e kau ngāue kuo ui ʻe he Siasi ke fataki ʻa e ngāue ʻi he taʻu ko eni. Tuku ke ʻoatu ʻa e fakatapu ki he kau toulekeleka, tau kau fakataha ʻi Saione ʻi he ʻaho ni, tatau ʻi he faifale ʻa fefine, ʻa ia pehē ki he faifale ʻa tangata. Tapu ki he talavou mo e finemui, naʻa aʻusia ai ʻetau fānau, kae tuku ke u fakakakato mo fakamonū ʻa e koloa kuo ʻinasi ai ʻi he ʻaho ni. Tuku ke u hā lea ʻe ʻikai feʻunga pea mo e fatongia ʻo e ʻaho ni pe tō ki tuʻa mei he fakakaukau ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he lotu. Kae tuku ke fakakakato ʻa e fatongia ko ē. Ko e lēsoni ʻe fili mei ai ʻa e fakahā malanga ko eni, toʻo pē ia mei he Kosipeli naʻe lau, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Mātiu, vahe 25, pea ko e veesi hono 15, ʻoku ʻi ai ʻa e lea ko eni. Veesi 14, fakamolemole. Ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku hangē ko ha tangata naʻe teu ʻalu ki muli, pea ne ui ange ʻene kau tamaioʻeiki ʻaʻana, ʻo ne tuku kiate kinautolu ʻene koloa. Teʻeki ai ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he fakakoloa moʻui, pea tau aʻusia ai ʻa e Sāpate ko eni. ʻOku ou lau monū pea lau tāpuaki ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ʻinasi ai ʻi he tāpuaki ko eni, ʻoku lele mai ai ʻetau felōngoaki mo fai ha kiʻi ongoongo ki homau kāingalotu pea mei ʻEpisomu. ʻOku ou ʻiloa ko ʻEpisomu Pope, pea mau fai fatongia ʻi he potu siasi ʻo ʻEpisomu. Pea ke u tui ʻoku toe ʻi ai ha ongo foʻou ia, he ʻoku ʻi heni e faifekau ako pea ʻoku ne maʻu kotoa pē ongoongo, ʻoku ou tui ʻoku ʻosi maʻu kotoa e ongoongo fekauʻaki pea mo ʻEpisomu. Fakahua pē, ka ko ʻemau nofo pea mei ʻEpisomu, hangē pē ko e meʻa ʻi he ʻi ai haʻamau faifekau. Naʻe tō tau ʻemau faifekau ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ni, Sione Tokanauto Taukolo, pea mau nofo mai ai pē ʻi he taʻu ni, tokangaʻi mai pē kimautolu ʻe he faifekau pule, pea mei Kolo, Vaikoloa Pilipiti, ʻo mau ʻamanaki ke ʻi ai haʻamau faifekau ke haʻu ʻo tauhi ʻemau ngāue ʻi he taʻu foʻou. Pea ʻave pē mo ʻemau fiemaʻu ʻa e siasi, ʻi he hangē ko ia ki he teu ʻo e fehikitaki, naʻe ʻomai ʻi he ʻosi ʻa e fehikitaki, ʻo ʻomai ʻa e faifekau sea, lolotonga ka lolo ki haki, ke ne tokangaʻi mai kimautolu. Pea ko e fakamatala ko ē ʻoku ʻomai, ke tokangaʻi mai kimautolu ʻi he taʻu ʻe taha. ʻO toki fakali ai ʻa e faifekau ʻi he faingamālie ke ʻalu ange ʻo hoko atu ʻemau ngāue. Ko e tūkunga ia ʻoku ʻi ai homau kāingalotu, pea ʻoku lelei pē ʻa e uitou ʻo Toʻiʻoto Taukolo, pea mo hono fāmili, pea mo e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Pea ko ʻeku lele mai ko eni, ko e fakafofonga mai e fatongia ʻo e setuata, ki he Sākope, ko e fale tau ki muʻa. Naʻe kuo ʻosi toʻo e fale tau. Pea ko e uike toko ua, ko Viliami Tamasiʻi pea mo e taʻahine ko Mele Kilione Pope. Pea fakamālō foki kia Sela ʻi he lau e kosipeli. Pea ʻai ko ē ke, mahino ko ē te u haʻu pea te mau ō mai, pea talamai, ʻai ko ē ke lau e lēsoni, talaange sekelitali. Pea talamai, ʻai ke mai ke ma lau ʻoku ʻi heni, ʻoku ʻi heni ʻa Sela, ko Sela ai. Ki te mautolu mei fasi mo e afi atu ni, naʻe meʻa ke ma takitaha. Tala ʻio, ʻi ai ke ma takitaha. Ka nau pehē foki au ia ko e fasi mo e afi atu. Ko e kiʻi langi ta ko e nā lele mai nau mei motu. Fakamālō atu Sela ʻi he lau e kau lēsoni pea mo e kau feʻiloaki atu ʻi he ʻaho e fakahua pē. Ka ʻoku ou lau ko e tāpuaki, ʻoku ʻi ai pē ʻa e niʻihi ʻoku maheni heni ʻi he kāingalotu, ʻa e feʻiloaki pē ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ko e pele mai ʻo tau feʻiloaki ʻi he folofola ʻa e ʻOtua ko e tāpuaki ia. Ka neongo ʻoku ʻikai faingofua, ka ʻoku ou ʻahiʻahi pē ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni. Ko e fai ke faifekau, puli kae mālohi ʻa e fāmili, pea ko e faifekau ako, mālō e fai ʻetau ngāue, ʻoku ʻikai ke puli ʻetau ngāue ʻi he vaʻinga ngāue, pea ʻoku mau sio pē ʻo ʻilo, pea mo mau ʻamanaki tokoni ia ki he ngāue, pea ʻoku ʻi ai e fiefia, fakamālō atu ʻi he ngaahi tokoni ko ia. Pea ko e kau ifi, fakamālō atu ki he kau ifi, ʻi he tataki kitautolu pea mo e hiva mālie naʻa tau fou mai ai. Ka koeʻuhi ko ʻetau taimi, tuku ke u kiʻi afe faifekau ki he lēsoni ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku ou fakatulou atu ki he ongo faifekau, pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē ʻi loto fale ni. Kae tuku ke u kiʻi ʻahiʻahi ke kiʻi lave atu ki he kosipeli ʻo e ʻaho ni, taukei ia ʻoku mahino mo e siasi ʻoku ʻiloa ko e Tufa Tāmaki. Ka ʻoku hanga ʻe Mātiu ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e puleʻanga ʻo hēvani ʻi he kamataʻanga pē ʻo e lēsoni. Pea ko e taha ia ʻo e kaveinga, taha ia ʻi he ngaahi kaveinga tefito ʻa e kosipeli ʻa Mātiu, ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻa Mātiu ʻa e puleʻanga ʻo hēvani, pe ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ngāueʻaki ʻe Mātiu ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu ia ʻa e lea ko e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻi he fakakaukau ko ia ʻoku fetaulaki pē ia pea mo e tukufakaholo naʻe ʻo e kakai Siu tokua ʻoku ʻikai ko e lave ko ē ki he ʻOtua pea ʻoku lau ia ʻo takuanoa ko e ʻOtua fā. Pea ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu ia e lea ko eni ke fakatulou atu pehē ki he ongo faifekau. Kae ʻa e ngāue ko eni ko e puleʻanga ʻo hēvani, ke fetongi ʻaki ʻa e puleʻanga ʻo e, ʻa e foʻi lea ko e ʻOtua, koeʻuhi, he ko e tohi ko eni naʻe fai ko eni ʻe Mātiu, naʻe fakataumuʻa ai ki he kau Kalisitiane, ka ko e kau Siu. Pea ko e kau Siu ko eni ia naʻe teʻeki ke nau mavahe ʻaupito mei he tauhi ʻo e tukufakaholo ʻo e lotu Siu. Naʻa nau teipitiki pē ki he tauhi ʻo e ouau ʻo e tukufakaholo. Pea ʻoku mahuʻinga mālie pē ʻa e fakaoloolo ʻoku fai ʻe Mātiu koeʻuhi ke ʻoatu ʻa ʻene talanoa mo e kosipeli ʻoku ne tuʻuaki, ʻoku tali ʻe he kāinga ko eni naʻe fai taumuʻa ki ai ʻa ʻene tohi. Ko e lēsoni ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni hangē ko ē ʻoku mou meaʻi ko e hoko atu pē ia ʻo e talanoa ʻo e uike kuo ʻosi. Ka ko e tatau ia ʻo e puleʻanga ʻo hēvani ko e kau tāupoʻou ʻe toko 10. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku talanoa ia ko e puleʻanga ʻo hēvani, ko e ʻEiki naʻa ne hanga ʻo vahevahe ʻa e talēniti. Pea ʻomai ʻa e fakakaukau ko ia, ko ia ʻa e veesi ʻoku ou loto ke fakamaʻu mai ki lave ko eni, ʻa e tatau e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi konga lea ʻoku ou māfana ke u ngāueʻaki ʻi he fakakaukau ko eni, ko e konga kimui ʻo e veesi malanga, ʻoku ʻi ai e lea ko eni. ʻO ne tuku kiate kinautolu ʻene koloa. ʻO ne tuku kiate kinautolu ʻene koloa. Kiʻi fokotuʻu e kiʻi fehuʻi ko eni ke ne tākiekina ʻa e kiʻi fakahoha ko eni, ka ko e fakamolemole atu kapau ʻe ʻikai ke fetaulaki ia pea mo e talanoa te u fai. Ko e hā ʻa e ʻaonga ʻo e talēniti mo e koloa ʻa eni ʻoku talanoa ki ai e kosipeli ʻo e ʻaho ni kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni? Ko e hā e ʻaonga ʻo e talēniti mo e koloa kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni? Kiʻi pupunga lea ko eni naʻa ku lave ki ai, ʻo ne tuku kiate kinautolu ʻene koloa. Ka ko e hā pē e koloa ko ia naʻe tuku ʻe he ʻEiki ki he kau tamaioʻeiki? ʻI ai e kiʻi konga lea ʻe tolu ʻi he pupunga lea ko eni naʻa ku lave ki ai ʻoku mahuʻingaʻia ai ke fakaʻilonga, ʻoku ou tui pē naʻa tokoni ʻi he kiʻi fakahoha ko ē. ʻUluaki ʻo e kiʻi konga lea ko e lea ko ē, ʻo ne tuku. Ko e pupunga lea ko eni ʻo ne tuku, ʻoku hanga ʻi he anga e fakaʻuhinga ia ʻa e fakahoha malanga ko eni, ʻoku hanga ʻe he ʻo ne tuku ʻo ne fakafofonga ʻa e ʻEiki ʻoku talanoa ki ai ʻa e lēsoni ko eni. Ko ia naʻa ne tuku, ko ia naʻa ne foaki, pea ko ia naʻa ne tufa ki heʻene kau tamaioʻeiki. ʻO ne tuku, pea ʻave ki ai mo ʻene falala, naʻa ku tokanga ki ai ʻanenai ki heʻetau fānau. Naʻe ʻoange kotoa mo e falala ʻa e ʻEiki kiate kinautolu ke nau fakakakato ʻa e fatongia. ʻEiki ko ia, ko e ʻEiki ia naʻe ʻaʻana e koloa. Ko ia naʻa ne foaki. Pea ko e ʻEiki tatau pē ʻe foki mai ʻo fakamāʻopoʻopo ʻi he talanoa mo e maama ʻo e lēsoni ko eni. Lea hono ua kiate kinautolu. ʻOku hanga he kiʻi lea ko eni ʻo fakafofongaʻi mai e kau tamaioʻeiki. Ko e niʻihi eni naʻe ʻoange ki ai ʻe he ʻEiki ʻa ʻene koloa kiate kinautolu. Ko e fakakaukau ʻo e kiate kinautolu ʻi he anga e fakaʻuhinga ʻa e fakahoha ko eni, ko e kiate kinautolu ʻoku faʻo ai ʻa e kau tamaioʻeiki ʻoku ʻi ai honau ngaahi mo e fatongia fakatamaioʻeiki ʻi he kiʻi konga lea ko eni fakafofonga ʻe kiate kinautolu. Pea ko e fatongia ko ia naʻe tuku kiate kinautolu, naʻe ʻi ai hangē ko ia maama pea mei he talanoa, naʻe ʻi ai e toko ua ia ko e toko tolu ʻa kinautolu naʻe fai ki ai e. ʻI ai e toko ua ia naʻa na fai ʻe naua hona fatongia. Toko taha ia, naʻe ʻikai ke ne fai ʻe ia ʻa hono fatongia. Naʻe fakamatala ʻe hono fatongia ʻe he ongo toko ua kimuʻa, mo e nima, pea tānaki mai mo e nima, mo e tolu, tānaki mai mo e tolu. Ko e taha ko eni, toko taha ko eni ia, naʻe hanga ia ʻo pāʻusiʻi hono fatongia. Ka naʻa ne tanu ʻe ia ʻa e koloa naʻe ʻoange ʻe heʻene ʻEiki. Ko hono tolu e konga lea ʻoku kei fakaʻosi ʻaki e kiʻi fakakaukau ko eni ʻene koloa. ʻOku hanga ʻe he kiʻi lea ko eni, ko e koloa, ko hono fakalea ʻe taha ʻi he lēsoni ko eni ko e talēniti. ʻOku ngāueʻaki ʻe Mātiu ʻa e fakakaukau ʻo e talēniti ke ne hanga ʻo fakafuo ai ʻa e tokotaha ʻoku feʻunga, pe ʻoku taau ke ʻinasi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pe ko e puleʻanga ʻo hēvani. Ka ʻoku mahuʻinga e koloa ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu, pea ʻe feʻunga pē ia mo Mātiu, he ko Mātiu ko e tānaki tukuhau. Ka ke ne ngāueʻaki e fakakaukau ʻo e koloa ʻoku maheni ia pea mo Mātiu e fakakaukau ʻo e koloa ke fakafuo ai, ke fakasino ai, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Ko e koloa ko eni. ʻOku ʻi ai e liliu ʻe taha ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e koloa ko eni ko e talēniti. ʻI ai e liliu ʻe taha ʻoku ne ngāueʻaki ʻi he Tohi Tapu fakapapālangi, fakamolemole atu, ʻoku ne ngāueʻaki ko e paʻanga. Pea ko e hā hano fakalea ʻo e talēniti, ka ʻoku ʻuhinga ki ai e fakakaukau ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu. Ka ko e fehuʻi, ʻoku ʻuhinga ki he hā e koloa? Ko fē ʻa e koloa ko ia? Ko fē ʻa e koloa ko ia ʻi he ʻātakai ʻo ʻetau nofo he ʻaho ni, ʻi hotau ngaahi fāmili, pea mo e ngāue ʻa e siasi? Ko e hā hotau fatongia ki he koloa ko ia? Taha e meʻa ʻoku mahuʻinga ke fakaʻilongaʻi ʻi he lēsoni ko eni mo e kupunga lea ne u lave ki ai, ko e ʻeiki ko eni naʻe ʻaʻana e koloa, faʻiteliha pē ia ki heʻene meʻa. Naʻe ʻikai ke ne vahevahe ia ke vahevahe tatau. Ka naʻa ne fai ʻene vahe ʻo fakatatau ki hono finangalo. Nima e taha, tolu e taha, pea taha e taha. Naʻe ʻikai ha kaunga ia ʻa e tamaioʻeiki ke na felotoi he vahevahe naʻa ne fai. Naʻe fai tokotaha pē ʻe he ʻeiki ia ʻa e vahe ʻo e koloa ko ē. Ko e taha e meʻa mahuʻinga ʻoku ou tokangaʻi ʻi he talanoa ko eni, naʻe ʻange koloa pea heka ai pea mo e falala ʻa e ʻEiki ke ʻi ai ha tupu, ke ʻi ai ha fua ʻo e koloa naʻa ne ʻoange. Meʻapango, he naʻe pāʻusiʻi ʻe he taha, kae faitotonu ʻa e toko ua. ʻOku ou fakaʻamu ke taki mai ange ʻa ʻetau tokanga ki he ʻātakai ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, pea mo ʻetau fānau. Naʻa tokoni ia ke tau sio ange ko fē talēniti ʻi heʻetau fānau, pea mo ʻetau mēmipa ʻo e siasi ʻi he ngāue ʻa e siasi. Ko fē ia e talēniti ia, ko fē koloa? ʻOku ou tui ʻe tokoni atu pē kiate kimoutolu ke tali ʻa e fehuʻi ko eni. Ka ko e meʻa fakakaukau ko eni ʻe taha, ke tau pehē ko ʻetau fānau, ko e kuo foaki mai ko e koloa ia. ʻOku tau tui ʻi he fakaʻuhinga ʻe taha, ko e talēniti ko e meʻa ia ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ka ʻoku ʻatautolu ke fai hono ngāue. Ka ʻoku ou tui ki ai. Ka ʻoku ou ʻave ʻeku tokanga ki heʻetau fānau, ko e hā ʻetau ngāue ʻe fai ki he koloa ko eni. ʻE ʻilo fēfē ʻoku ʻi ai ha talēniti ʻi heʻetau fānau? Ka ko hotau fatongia ia, ʻoku ou tui, ko e fatongia ia ʻo e siasi, ke tau fai ha ngāue ke fakaili, pe ke ʻasi mai ki tuʻa ʻa e talēniti ko ia mei heʻetau fānau. Pea ko e tāpuaki ia pea mo e koloa ʻi he fakahohaʻa ko eni, ke tau fai ha ngāue ke tokoni ki he talēniti ʻo ʻetau fānau. ʻE ʻi ai e ʻaho, ko ʻetau hiki atu ka mei he fononga ko eni, mei he fononga ʻo taimi, ka ʻoku ʻi ai hotau fatongia ke fakahoko mo tokoni ki he talēniti kuo foaki ʻe he ʻOtua. ʻI he loto fale ʻo e siasi, lahi ʻaupito hotau kakai ʻoku fonu talēniti ia. Ka ʻoku ʻikai ngāueʻaki. ʻEtau fānau ʻoku nau kei ivi lahi. Ako lelei. Ka ʻoku ʻikai ngāueʻaki ʻa e talēniti ko ia. Ka ko e ʻomi ʻa e fakakaukau ko ia kiate kitautolu, ke tau ngāueʻaki, ko e ngāue ke fai. Ko hotau fatongia, ko ʻetau sētuata, ko ʻetau koloa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui, ʻOku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi hotau tuʻunga ko e tamaioʻeiki. ʻOku ʻikai ke tau toe ʻalu hake tautolu ke tau ʻeiki. Ko ʻetau ʻilo pehē hotau fatongia ko e tamaioʻeiki, ko e fatongia ko ia ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau fili, ka ko e ʻio pē ki hotau ʻEiki. Pe ʻoku faingataʻa, pe ʻoku faingofua, ka ko hotau fatongia ia, ko e tamaioʻeiki, pea fai pea mo e ngāue. Tamaioʻeiki ko eni naʻa ne tanu hono talēniti. Toe tafoki ia ke fakafehuʻia ʻene ʻeiki. ʻA e meʻa ʻoku ʻikai kau ai. Ko hono fatongia ke ne ngāueʻi ʻa e talēniti naʻe foaki. Pea ʻoku ou tui ʻe tokoni e fakakaukau ia ko ia kiate kitautolu, ʻa ʻetau ngāue ʻi he loto fale ʻo e siasi, ʻoku lahi pē talēniti ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu mo ʻetau fānau ʻi he ngāue ʻa e siasi. Foki mai ʻa e ʻEiki ke toe fakamāʻopoʻopo ʻa e ngāue naʻe fai ʻe heʻene kau tamaioʻeiki. Ka ko e tāpuaki ia mo e koloa ʻo e ʻaho ni, ko e ʻomai hota faingamālie, ʻe ta lava pē ʻo fai e ngāue ʻi he funga ʻo e tokoni mai ʻa e ʻEiki. Tauange ke tokoni mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, koeʻuhi ko e ngaahi talēniti ʻoku kei tonumia ʻi he loto fale ʻo e fāmili, ko e ʻikai ke tau fai ha ngāue. Loto fale ʻo e siasi, lahi ʻaupito e ngaahi talēniti lelei ke ngāueʻi, ka ʻoku ʻikai, ka ʻoku tau matavalea ke fakaʻaongaʻi e talēniti ko ia. ʻAho ni, ʻoku fakaʻosi ai ʻa e faʻahitaʻu fakakalisitiane ʻo e Penitekosi. Pea ʻoku tau hanga ki he Sāpate kahaʻu pea mo e kamata ʻo e faʻahitaʻu foʻou, ʻo fakaʻilongaʻi ai ko e Tuʻi ʻa Sīsū. Pea mei ai he hoko atu ko e faʻahitaʻu ʻo e Kilisimasi. ʻOku tau fou mai he faʻahitaʻu ko eni, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne tataki kitautolu, ʻa e siasi mo hotau ngaahi fāmili. Ko e tuku ke fakaʻosi ange kiʻi talaloto ko ē. Koeʻuhi ko e ʻaʻahi fakasetuata ko eni, pea mo e fatongia kuo falala mai ai ʻa e siasi ke u hoko ko e setuata, ʻo talitali ai ke toki haʻu ha taha ʻo fetongi ʻa e taha totonu ke fetongi setuata. Ka ko ʻeku talaloto ʻi he fatongia ko ē setuata, ko e fatongia ia ʻoku lele ʻi he meʻa kotoa pē. Tatau pē ʻi tuʻa pe ʻi fale. ʻOku ʻikai ha fatongia ia ʻi he anga ʻo ʻemau ngāue ʻi ʻEpisoni. Meʻa ange kau faifekau, ko e lelei taha, ʻi he tokanga ʻi kinautolu. Ko e hā pē ha fatongia ʻo e siasi. ʻI he mahino, ko e fatongia fakasetuata, ko e teuteu ke hoko atu, ko e teuteu ke hifo. ʻOku taʻu pē taha ʻa e fili setuata ia. Ka ko e fai e lelei taha, ʻi he vahaʻa taʻu ko ia, ʻe ʻi ai ha taimi ʻoku fetongi ʻa e fatongia naʻe fai lelei ʻaki ha loto lelei taha. ʻOku ou tui ko e talēniti foaki mai ʻe he ʻOtua ke tau ʻilo ʻa hotau fatongia ʻi he ngāue fakasetuata. Faifekau, ʻoku ou ʻofa atu, pea mo e talamonū atu ʻi he ngāue, pea mo e talēniti kuo fakakoloa ʻaki koe ʻe he ʻOtua. Pea mo ʻemau ʻamanaki ke mau ʻinasi he talēniti ko ia, ka kuo monūʻia ʻa Moʻungāʻamotu. Ka ʻoku ʻikai ngata pē e tāpuaki ko ia ʻi Moʻungāʻamotu, ka ʻoku tafe ai ʻo mau lave monū mai ai pea mei ʻEpisoni. Faingamālie ia ʻo kitautolu ko e toe ʻomai ʻa e faingamālie ʻe he ʻOtua ke fakakakato ʻa hotau fatongia, ʻa ʻetau kole pē ki he ʻEiki ke tokoni mai ʻi he ivi pea mo e kelesi ke fai ʻaki ʻa hotau fatongia ko ʻetau setuata tau koloa pē ʻa e ʻOtua. Tauange ke mou maʻu ha fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu ko eni, ha taʻu ʻoku monūʻia mo fiefia. Ka tau ka aʻusia e Kilisimasi, ka mo hono ngaahi ʻaho lotu, ke tāpuekina pea monūʻia foki. 628 himi, molemole meʻa hake ʻo tau hiva. 628. Sīsū he ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, ʻafio mai ka mau fai hoʻo tuʻutuʻuni, mo e mateaki pē ʻo ho huafa. ʻEiki Sihova, mo e kelesi, ʻoku ʻi ai ke tokoni mai. Ke mau ikuna e tau ʻa heli, tā ʻuluaki, ke tau mafai. Veesi fakaʻosi, Sīsū ē, kuo lava hoʻo ʻofa, ke fai ke pātū fau. Ke mau ʻiloa maʻa e ʻAfiona, mo kuo tali hoʻo ngaahi fekau. ʻEiki Sihova mo e kelesi, mo e ʻai. Mau ikuna e tau ʻa heli, tā ʻuluaki, tau mafai. ʻOtua, māfimafi mo taʻengata, ʻAfiona. Ko e kamataʻanga, pea mo e ngataʻanga. Kei fakamoʻoni pē, ko e ʻAfiona ʻoku poto mo faʻitaki. Ko e taumamaʻo maʻu pē ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ala ke makupusi e ngaahi fakangatangata ʻo e tangata pea mo e fefine kotoa. Kau ke fakamoʻoni ko e koloa ʻo e ʻaho ni ko e moʻui. ʻO aʻusia mai ʻa e tolu Sāpate ʻo e taʻemāhina, ʻa e loto ʻe taʻefiefia. ʻE fakakoloa moʻui kuo fai mei langi na, fai mai maʻa e faʻahinga ʻoku hē mamaʻo fau. Faʻahinga ʻoku ʻomi homau tāpuaki, ʻa mau taki. Anga he fekau ʻo e ʻaho ko eni ʻo fakahinohino kimautolu. ʻE mau māfana ai ke fakamoʻoni atu. Mau ongoʻi ʻo mau laumālie, mau fakatomala moʻoni. ʻE mau fakatanu ʻa e ngaahi koloa mo e talēniti kuo foaki mai he ʻaho. Puli kiate kimautolu hoʻo ʻofa, ko e ʻofa ʻoku tuku maʻu. ʻO vale pē ʻoku lolotonga ʻetau fononga, ʻoku ke hifo mai ʻo momoi mai ha meʻa ke mau fai. Pea mau taʻetokanga. Pea ʻikai ke mau mahuʻingaʻia. Pea ʻikai ai ke mau nofo hifo ke fakaʻaonga mo fakatolonga ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻuhinga ia ʻoku toe fai ai ʻa e ngaahi talanoa heliaki ʻa koe. Ke fakatātā ʻaki ʻoku anga pehē ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e feohi ʻa e kakai ʻoku fekauʻaki. Ko e feohi ʻa e kakai ʻoku ʻilo ʻa e feituʻu totonu ʻoku fakaʻolunga ki ai e ʻamanaki. ʻO hangē ko e malanga ʻa fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. ʻE fakaʻolunga ki ai ʻemau falala pea mo e tui. Faʻa ʻomi e talēniti, ʻe fakaʻolunga ia ki he meʻa kehe. ʻO hangē tofu ko e tangata ko eni, ke fakamohe e talēniti he kelekele. ʻAmai pē he folofola ʻaho ni. Fakatō e ngaahi faʻunga ki he tūkunga totonu. ʻOku ʻikai ko e kelekele, ka ʻoku ʻikai ngāueʻi ʻave ki he pani kehe. Ko e kelekele ʻoku tō ki ai ʻa e tenga ke fua. Kelekele fakatupu moʻui. Ka ʻoku anga pehē ʻa e fakamatala ʻa e puleʻanga ʻa e ʻAfiona. Ke tonu ʻa e ngaahi fakafekauʻaki, ke lau ai ʻo mau tāpuaki ʻi he feohi fai mea. Mālō e mau koloa. Mālō e mau tāpuaki, mau folofola, koloaʻia mo ngaahi moʻoni. Mānava ʻoku tō mei he fofonga ʻo e sētuata. ʻA ia ko e tāloto ʻoku ne fai ʻaho ni. Pea ʻi he kau sētuata ko e faingamālie ʻo e feakoʻaki e ngāue. ʻIkai ʻa ko ia pē. Ka ko e faingamālie ke feʻiloaki pea mo e vāhenga ngāue. Pea mo e ngaahi potu siasi kehekehe. Ka fanongo pē he talanoa ʻa e ngāue ʻa e sētuata ka ko e ʻaho ni. Mei heni, ka mau mamata tonu kiate ia. Mei hono fāmili, ka mau fiefia kotoa. Ka mafumafu mau lotu atu. Tāpuaki mai ho tamaioʻeiki. Mo e ngaahi fatongia, ka mo e ʻamanaki ʻa e siasi fai maʻana. ʻAi mai pole ʻa e moʻui ke hoko atu e ngaahi fatongia kehe ʻoku tuʻunaki ki ai ʻa e siasi. Tāpuaki mai ko e mata, ka mai ko e ngaahi fānau, mo e poupou ʻoku fā. ʻAi mai kimautolu kotoa ʻi Moʻunga Heamoni. Fiefia, laumālie lelei pea ʻoni, ʻai mai siʻetau fineʻeiki ʻa e siasi. Siʻetau tangataʻeiki, ʻai mai ʻa e siasi, nautolu toka mei ʻapi na. Loto kole laumālie, tāpuaki mai kimautolu kotoa, kotoa pē. ʻAki e laumālie, ʻa e fononga mo e ʻAfiona. ʻE faʻahitaʻu fakakalisitiane foʻou kuo mau kamata ni. ʻI fakamau tāpuaki ke mau fakamoʻoni ʻoku kei tuʻi ʻa Sīsū heʻemau moʻui. Tāpuekina ai kimautolu kotoa, kau ako, mautolu kotoa ngaahi fāmili ʻa e siasi. ʻO mau ka tutuku heni. Mau ō mo e koloa, fakakoloa, mau ngaahi loto fale fakafāmili. ʻI he uike foʻou mau ka kamata ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai ia, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻiate kimautolu kotoa pē ia ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tonga, kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Moʻunga Hēvani. ʻI he kakato e fatongia ko ē. Mau fakamālō atu, mālō e lotu, mālō e ngāue, fatongia ko ē. Toe pē eni ke kau kakato e Siasi, kau mo e koloa ʻoku tuku maʻamaʻa ia. Lave pē naʻe ʻi heni ʻo tokoni siʻi kakai ʻo mai na kuo ʻosi. Ia, ke toe meʻa mai mo koe he ʻaho ni. Mau fakamālō atu. Mau fiemālie ʻi he ʻaho ni. ʻI he meʻa tokoni ʻo malanga. Ka tau anga pē ke kei ʻoatu ʻi he ʻOtua kiate koe, ʻi he meʻa fai ʻi he mai lotu, mo tau ʻi he Siasi, mo kakai. Mau fakaʻofoʻofa talamonū atu kiate koe, ko e mamata ʻo e fānau, tau anga mo maʻu Kilisimasi fiefia, fanga mai na, mo taʻu, ʻo ia. Tau ngaahi fanongonongo ki he ʻū anga mai.